Mersi zot pe retrouv nou sur le plateau de L'Express.mu. An vi de zeleksion zeneral ki pe aprose an novam, nou pe demar nou bann plato politik. Seswar, pou nou koz enn tipe lor bann proze ki bann diferan parti politik pe propoze pou sa eleksion la, nou pe akeyir trwa personn. Nou pou demar avek zisteman de personn e mo ena avek mwa seswar sur le plateau Mister Georges Ayan e le Dokter Goulob. Georges Ayan, Dokter Goulob, bonswar. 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 Pou nou met nou bann internot rapidman dan le vif di size, sakenn si zot kapav donn mwa enn ti rapid prezantasion de 20 segonn, kisannla zot ete, ki parti zot reprezante e dan ki sirkonskripsion zot pe poze. Nou demar avek Mister Georges Ayan. Bon, mo apel Georges Ayan, sa fer mo sinkiem partisipasion. E set fwa si, mo vinn avek de koleg, mo ena enn Dokter Goulob e mo ena mo kamarad Brumel Laurent. E la, nou res Mahebourg dan nimero 12. Akoz mo res dan Mahebourg, mo ne grandi, se poukwa mo anvi defann mo sirkonskripsion e nou ena extrememan problem, rezon pou lekel ki fer mo pe poz mo kandidatir. E ki parti zot pe reprezante pou sa eleksion la? Alor, nou parti se Mouvman Bruno Lorette. Mo ti a kontan presize, hein. Wi. Nou lorganizasyon apel Fédération Citoyen Engagé. Se sa. Nou feder tou bann indepandan ansam, kouma mwa, e la nou apel nou Fédération Citoyen Engagé, me lefe ki nou pena sa kantite lapor la, kan Bruno finn apros mwa, nou an partenarya avek Mouvman Bruno Lorette, e nou tom dakor pou servi enn sel sinbol, pou pa kre konfizion, se enn koudpwin dan laflam. Se pou sa ki mo ti pe dir nou presize, parski nou konn zisteman avek la federasion. Mintnan, nou tourn nou ver le Dokter Goulob. Parey, si ou kapav enn ti rapid prezantasion, kisannla ou ete, ki sirkonskripsion e ki dosie zisteman ou pou defann. Mo apel Dokter Goulob e mo ne dan Trwa Boutik, dan lesid. Wi. E mo vinn medsin, mo res a Rose-Hill an se moman si. E mo zwenn ek kamarad Ayan pou la sinp e bonn rezon, parski nou trouve se enn lekip kot nou kapav travay pou lazistis sosial e nou travay osi dan bann problem rezional de Mahebourg, kot ena boukou problem ki nou bizin rezoud, kom le problem de lopital de Mahebourg, lopital de Souliac, nou ena problem lapes, nou ena problem transpor, nou ena problem ladrog dan lesid, kot nou bizin regle. Nou ena enn gro problem, se problem ledikasion de tou bann Morisien, e nou ena osi bann problem de lasante, kot Morisien e sirtou bann dan lesid, zot gagn bann problem kot bizin pou gagn tretman de proksimite, nou pa pe gagne. Nou pou vinn zisteman lor sa, sirtou laparti ledikasion an profonder. Mo fer lemision la kouma mwa enn sitwayin, mo dan mo lakaz, zot pe fer port-a-port, zot vinn tap mo laport, zot dir mwa vot pou zot. Kifer mo bizin vot pou zot? Si ou bizin dir mwa kifer mo bizin vot pou zot. Alor, mo dir sa petet pou Lil Moris an antie. Premie kriter kan enn dimoun, mo pe tap so laport, enn dimoun vinn tap ou laport ou dan ou lakaz, trwa kestion fondamantal ou bizin poze. Ou poz sa dimoun ki pe vinn tap ou laport la. Ou dir li premierman kot ou reste. Si li dir ou li res bien, bien lwin, par exanp, mwa mo res Mahebourg, li res Port-Louis, ou fini kone li pa pe koz vre, seki li pou vinn dir ou, parski li pa kapav kit so lakaz, so madam, so zanfan, li vinn get ou problem, li pena sans ladan. Donk, sa premie kestion la, li pa'nn finn res dan ou landrwa proksimite, fou li deor. Parey kouma Dokter Assol finn dir, proksimite. Deziem kestion, alon dir li res dan ou landrwa. Sipa Plaine Magnien, Mare d'Albert. Deziem kestion, ki ou'nn deza fer pou sa landrwa la? Nanye mo pa finn fer. Aster mo pe al panse ki pou fer. La osi li pa vre. Li kapav dir ou li pou panse, apre dime dir ou get sa, inn ariv 5 an, mo pa'nn kapav. Sa osi bizin met li deor. Pa swazir li sa kriter la. Trwaziem kriter, kan li'nn dir ou koumsa, mo res Mahebourg, mo ena travay, dir li, eski ou kapav zir enn afidavit, seki ou pe dir, ou pou fer. Get par exanp kouma mwa, mo'nn amenn sa la expreseman. Mo'nn finn dir zot si mo pou eli kom enn depite, ala bann zour ki zot kapav vinn zwenn mwa. E pa vinn zwenn mwa dan Mahebourg. Mwa ki pou deplase. Par exanp, merkredi, mo pou resevwar dimoun dan Mahebourg Ville Noire. So lapremidi, mo pou al dan Plaine Magnien. So zedi, mo al dan Mare d'Albert avek Mare Tabac dan lapremidi. Vandredi, mo al dan Trwa Boutik ek Bouchon, Le Bouchon. Samdi, mo gard sa pou enn site visit. Dimans, mo repoze, pa vinn get mwa divan laport 5 er, 6 er dimatin. Me par kont, lindi ek mardi, lindi mo prepar dosie pou al dan parlman, mardi mo pou dan parlman. Ala mo pe enn depite a plin tan. Sa, orer ki ou trouve la, mo pou zir enn affidavit. Si zame mo pa pou respekte sa, pourswiv mwa, mo pou al dan kaso. Mo donn ou enn garanti. Ala ki manier swazir depite. Mo terminn lor la, mo'nn amenn 30 propozision pou nimero 12. Sa osi li pou dan sa affidavit la. Si zame mo pa resi fer sa dan 5 an, pourswiv mwa, mo vann rev ar ou. Ala, ser elekter, zot dan lakaz, kouma mo poz mwa kestion la, kouma pou swazir dimoun? Mo donn ou trwa kestion, reflesi, si ou trouve mo ena rezon, servi sa, sinon toultan nou dir apre 5 an, zot anbet nou, zot vann rev, zot ale, me se ou ki ena erer, se ou ki fotif. Mo donn ou enn lide pou poz kestion, reflesi. Enn dimoun, par exanp, li sort Cap Malheureux, li pe vinn Mahebourg, li dir mwa, li pe rezoud mo problem, ou krwar li vre, kit so fami, so lakaz, li pe anbet ou. Ala, mo donn ou enn kriter pou swazir ou bann depite. Mo tourn mwa mintnan ver le dokter Goolop, parey kouma mo'nn poz Mister Georges Ayan lakestion. Mo enn sitwayin, mo dan mo lakaz, ou pe dir mwa ou pou amenn proze pou amelior sistem edikatif. Mo poz ou lakestion antan ki enn paran. Ki ou pou fer ou pou amelior sistem edikatif, pou mo zanfan aprann mie, pou mo zanfan santi li bien dan lekol? Bon, premie zafer, kan nou remarke nou sistem edikatif kouma enn piramid. Nou koumans ek enn gran baz, me nou terminn avek enn ti pwint lao. Seki vedir nou ena bann rekale de lasosiete ki forme. Me le sistem ledikasion, nou ena enn sistem, kouma dir, nou port zoyer, nou get zis dan sa bout la, kot liv la koumanse, kot liv la fini, nou aret la mem. Le sistem ledikasion, nou bizin ena ledikasion e nou bizin ena linstriksion. Se de zafer sa. Mwa, e ena trwaziem problem, seki nou gagne, se problem leson partikilie. Ok. Alor, premie zafer, nou bizin koumans lekol enn sertenn ler, nou terminn enn sertenn ler, boukou pli boner ki koumanse, kot dimoun la dan bann trenn de normalite. E apre sa ler la, kouma nou kone zordi tou bann paran travay, zanfan la, li tousel dan lakaz, nou ti bizin ena bann sistem dan lekol mem, kot nou fer bann extracurriculum activities. Par exanp, si nou fer zanfan la aprann mekanisien, elektrisien, ladans, koukri, koutir, ninport seki li anvi. Parski nou remarke, kan nou remarke bann dimoun ki sort deor, touris vinn Moris, bann ki to travay. Li dir mwa, mo lev salte. Li lev salte, li gagn, li vinn touris dan Moris, li res dan sink zetwal. Nou isi, nou pa pe kapav resevwar manze, nou pa pe gagn. Epi nou dir bann boug la, ki twa ki to'nn fer twa? Nou remarke boukou zanfan dan site, inn al dan Lerop, kan zot retourn Moris, ki to'nn fer laba? Mwa, mo enn charge nurse. Twa ki to'nn fer? Mwa, mo enn instrikter. Me ki, kan li al laba, so nivo ledikasion inn ogmante? Non. Li gagn bann posibilite pou li aprann, pou li kapav devlope. E sa, nou pou devlop li pou extracurricular activities. Ok. Mintnan, zanfan ki pa anvi aprann angle, franse, dizon. Nou pran enn exanp. Oubien matematik. Si to donn li enn extracurricular activities, li interes li avek teat. Me pou li fer teat, li bizin konn angle, li bizin konn franse. Savedir nou pe devlop so sistem angle ek franse. Li anvi dime vinn mekanisien, me li bizin aprann konte, li bizin aprann mezire, li bizin aprann divize. Me sa, kan nou fer extracurricular activity, li pou interese par sa e so nivo ledikasion otomatikman pou ogmante. Nou pa pou bizin leson partikilie. Aster, mo deziem kestion. Kan nou koz sistem edikatif, souvan mo remarke tou dimoun nou tir lor, nou bizin amelior sistem edikatif pou bann zelev. Anfas, nou ena bann profeser. Mo gagn lokazion koz ar boukou profeser lor terin. Boukou profeser temwagn de kouma bann zanfan zordi inn vini, kouma zot an danze dan zot travay, zelev pe zour profeser, pena respe, kouma zot sorti, zot aksepte sorti, pa vinn lekol, rey loto profeser, profeser pe ramas problem. Ki ou pou fer pou amelior sistem edikatif, pou profeser osi santi li bien pou li al travay? Me mo retourn lor sa sistem, mo pe dir extracurricular activities la. Kan, si ou pe viv an kamaradri avek ou bann zelev, ou pe donn li legou de ledikasion, de linstriksion, ou pe edik li kouma pou vinn le sitwayin de demin, mo pa trouv okenn rezon pou ena tou sa bann problem ki pe leve la. Par exanp, nou pran lexanp, le profeser pe fer enn lekip foutbol, zot tou pe zwe ansam, profeser la osi pe zwe ansam. Ou krwar li pou gagn lager ek profeser la? Li pa pou gagn lager. Li pe aprann teat, li pe aprann li, pe devlop li, pe devlop so sistem. Li swa pe montre li kouma devis enn vis, pe ranz enn lalimier, ranz enn karo. Ou krwar li pou gagn problem? Non, li pa pou gagn problem. Se pou sa, parski zanfan la, Azordi, seki le gro problem, seki dan sak fami, nou ena enn ou de zanfan. Nou pena kamarad lontan kan nou sort lekol. Tou zanfan lor sime. Paran bizin bat nou pou nou rant dan lakaz. Azordi zour, nou bizin pran pou zanfan la sort dan so lasam, vinn dan lasam manze. Bizin lager ar li. Kouma li sort lekol, li rant dan so lasam, li ferm li, nou pe kree bann individialis, nou pe kree bann egois. E sa, nou bizin sanz le sistem konpletman. Se pou sa, kan to gagn extracurricular activities, to pou ena bann zanfan ki pou zwenn boukou ansam, to pou ena bann gran dimoun, zot pou aprann viv dan lasosiete, e zot pou aprann kouma devlop zot sistem pou zot, pou ki demin, kan zot vinn gran, zot vinn bann sitwayin responsab avek bann kalite ki boukou pli siperyer seki nou ena azordi. Dokter Goolub, mo panse bann zelev e bann profeser ki ekout ou la inn satisfe seki ou'nn dir. Avan ki nou akeyir nou deziem invite ki pou rantre zis pandan latranzision, mo pou tourn mwa ver Georges Ayan. Georges Ayan, kan nou pe koz zisteman, ou'nn vinn la avek ou de kolesie ki pou avek ou, de kamarad. Li pou fasil sa, al dan sa eleksion la, al lager ar sa de gro blok ki ena aktielman? Nou ena linpresion tou regar lor sa de gro blok la. Kouma ou vinn konbat sa la, ou, avek le mouvman? Alor, se vre, hein, parski, e sirtou, ena boukou, boukou larzan an ze. Ou imazinn ou lor enn ronpwin, zot met 15, 20 000 roupi oriflam, e zot pe fer kontrakter fer sa. Se vre, li difisil. Me lefe, kouma mo'nn koze ek mo de kolesie la, nou res dan landrwa. Sete sa proksimite la ki nou pe koze. Dayer, nou ena enn pase elokan, nou fer 50 konba pandan 20 an, e nou gagn tou, Lavale Ferney, tou dimoun kone, lareouvertir lopital Mahebourg, tou resaman, nou ena La Cambuse, nou resi rekiper 2.9 arpan laplaz par lakour. Alor, pou tou sa bann rezon la, bann la dir non, nou prefer set fwa si. Me sa kat dernie fwa mo ti ale, mo ti al indepandan tousel. A sak fwa zot dir mwa, "Be to tousel, to pa pou kapav." Lerla mo dir li, mo pe amenn ranfor, mo amenn de kamarad, enn siantifik marin e enn dokter, ki pou epol mwa dan tou sa bann dosie la. Lefe ki nou amenn boukou rezilta dan nou bann travay ki nou fer benevol, nou pa ti enn depite, nou, hein, nou fer telman, e nou gagn bann rezilta, par exanp, lafermtir lopital Mahebourg, 2002, nou milite, lagrev, manifestasion, li'nn reouver. Parski li ti akote laeropor, bizin ouver enn lopital. Ou trouve, nou fer tou sa travay la, mwa, mo krwar, li pa pou tro difisil, selman dan Mahebourg, Lavil Nor, Beau Vallon, kot mo reste, dan enn reyon apepre 1 kilomet, ena preske 22 000 dimoun pase, 23 000. 23 000 elekter. Mo konn tou le 23 000, mo bien ar zot, e zot dir mwa mersi, mersi. Lerla mo dir, tradwir sa mersi la, les mwa lager dan parlman pou zot set fwa si. Mo'nn fatige lor koltar, mo depans boukou letan, lenerzi, minis la pa ekout mwa. Par kont, kan mo pou al dan parlman, par exanp, lopital, nou ti fek fer lagrev lafin, mo pou dir, be, mo gagn minis la anfas. Si zame li napa pou ekout nou pou amelior lopital 100 000 dimoun, mo deside pou fer manifestasion, lagrev lafin dan parlman, pran kadna, lasenn atas nou, nou gete ariv seki ariv. Parski li pa posib, mo reprezant lepep, mo enn depite, me ou pa amelior lopital la, mo pou gagn bate Mahebourg, kan mo pou ale, mo dir, mo pa pou al Mahebourg, mo fer. Mwa, mo panse, nou pe abord kanpagn la tre, tre bien, tre, tre pozitif. Mo pa pe vann rev. Kot mo pase, zot, nou kone, nou rekonet seki to finn fer dan Mahebourg. Mo dir li, be, inn ariv ler pou zot swazir mo lekip. Mo ti tousel, pou al defann zot ankor. Zot, bann la pe vann rev, zot pa res la, zot pe kouyonn nou. Mo dir, non, non, get ou zafer ou. Si ou panse mo kapav fer kiksoz, dayer mo osi mo pou benefisie. Akoz sa mo pe lager sa. Me bann la pa res la, zot pa pou promne. E ena bann nouvo kandida, bann la pe dir mwa, pa ekout Ayan, lontan, lontan Sir Gaëtan Duval ti dir, Solange, amenn to diary. Me sa, 1970, 72, Gaëtan Duval la pa la. Ki ou pou fer pou nou dan Mahebourg? Dir nou, zir enn affidavit, nou le sa, ou sa, eski ou fer kiksoz, ou pa ankor fer? Me zir enn affidavit, bann promes ki ou pe fer, ou pa remarke personn pa le fer sa. Se mem ladiferans ki ena ant nou avek sa bann la. Mo mars marse, mo al pran dipin, mo al bazar laboutik, sak fwa zot tap mo ledo, e mo trouv sa bien, bien, enn tipe inn sanze, hein. Zot pa trakase, mo ena nef dimoun, mo fer zot tou vot twa, parski to pe travay boukou, e sirtou sa lopital la. Ou kone, se enn nostalzi, get mo kominote ek bann lezot, ena selman 322 Sinwa dan Mahebourg, me kouma bann la tap mo ledo, dir mwa sa, mo dir li, mo kont lor ou, selman si ou pa pou donn mwa lokazion la, mo pa pou vinn ankor, mo'nn fatige sink fwa. Mo pena 20 an, 30 an, 40 an, mo'nn koumans fatige. Se lizir o bor de la riptir. Bann la dir mwa, wi, sa fwa la, nou pou fer le travay. Mo espere. Ena enn kestion ki zisteman mo ti pou anvi poz ou zis apre ki mo fini koz avek tou kamarad, kan ou pe dir ki dan Mahebourg ena dimoun ki ti pou ed ou, dir ou mersi. Nou ti al fer enn ti letour dan Mahebourg, ou kone ou resevwar osi bann kritik dan Mahebourg. Wi. Ou vinn zisteman lor seki dimoun pe dir nou par rapor a ou, la mo gete ou kapav reponn mwa. Nou tourn ver nou kamarad ki fek arive. Parey kouma nou fer boner, enn ti rapid prezantasion, kisannla ou ete, ki domenn, ki dosie ou pou defann zisteman dan sa eleksion. Bonzour, mo apel Brumel Laurent. Brumel Laurent. Sa fer 15 an mo viv a Mahebourg. E Wakashio, sa epizod la, inn evey enn patriotis dan boukou dimoun. Bon, mo pa'nn gagn zis enn fiver Wakashio, mo'nn gagn enn fiver permanans. Kifer, ler mo'nn lev latet, mo'nn gete kisannla otour de mwa ki dan landrwa ki pe amenn enn konba an permanans, mo'nn trouv Misie Georges Ayen. Mo'nn rezwenn Georges e de la, inn ansenn leksion vilaz e evantielman prezant mwa kom kandida pou nimero 12. Donk, mo'nn kontigne avek li e nou'nn fer plizier manifestasion, demonstrasion pou landrwa Mahebourg. Donk, mo kontan mo landrwa, se akoz de sa ki mo la. E ki proze ou pe propoze zisteman pou sa parti lekonomi ble, kan nou koze, nou kone Mahebourg, ena lamer, bann peser bien kontan sa ti zafer la. Ki ou pe propoze zisteman pou amenn enn ameliorasion, pou donn enn meyer living, nou dir? Bon, kom Georges inn dir, mo enn siantifik marin, pou presize, mo enn siantifik marin kote zeolozi. Mo konpran le sol marin e mo konpran enpe bann abita, et cetera. Ki mo al konpran, apre Wakashio, mo trouve ki nou pena ase de konesans. Pa bizin konn le teritwar maritim de Maurice, ki imans, me le lagon, nou pena ase konesans. Nou pa konn bann sik reprodiktif de pwason, nou pa konn boukou de soz. Donk, dabor, mo dir, nou bizin edik nou, nou bizin enn baz de done ki nou kapav pwiz de sa pou fer bann extrapolasion e bann etid siantifik. Donk, san sa, nou enpe dan lenwar. Ou rapel kan ena Wakashio, nou analiz delo, me nou pena okenn baz pou konpare avek seki ti ena dan delo avan. Me kouma nou kapav dir delo polie ou pa si nou pena labaz an avans? Donk, mwa, mo anvi amenn enn konesans di lagon, amenn enn konesans de nou teritwar maritim e osi devlop lekonomi atraver sa, parski si nou konn tou sa done la, nou kapav sible nou bann sitiasion kanta lapes, parski nou enn teritwar ase enorm. Donk, nou bizin sible sa. Donk, prinsipalman, se sa. Ok. Mo tourn mwa ver Mister Georges Ayan. Boner, avan nou koz avek Mister Brumel, mo ti pe dir ou, nou al fer enn ti letour dan Mahebourg. Nou pe fer bann sirkonskripsion se dernie tan, nou pe demann bann dimoun kisannla zot anvi vote, ki devlopman zot bizin ena. E ena enn ti zafer ki dimoun inn dir nou par rapor a ou. Mem Bobby Hurreeram ti dir li, kan zot inn fer inogirasion nouvo marse de Mahebourg. Lor stage, li finn reprose ki Georges Ayan, kot li reste, li'nn pran bann plant, li'nn poz lor trotwar. Li repros osi ki kot vann manze, li pe dir ou'nn met ou latab lor trotwar. Biensir, antan ki zournalis, kan enn dimoun dir sa enn kote, nou pa kapav pran zis so version. Dan lor terin, nou koz ar bann dimoun, efektivman, bann dimoun pe montre ou, nou kot ou reste, pe montre nou bann plant lor trotwar. Ki ou reponn a sa bann kritik la? Bon, ou fer mwa riye, ou kone kifer mo pou dir zafer. Ou pa trouv sa bizar? Si Bobby Hurreeram, minis infrastriktir piblik, li ena enn minister dan so lame, ki ti bizin fer? Si sa plant la, li ilegal lor trotwar, dayer pena trotwar, li koz enn gro manti. Li lor bor sime, nou apel sa reserve line. Si li ti ena rezon, kom minis, ki ti pou fer? Pran sanksion. Lev li. Wi. Kat fwa lapolis inn vini, li dir, "It is not on the road, li on the reserve road, is not considered as a road." E kan mo pe servi sa, mo'nn met de trwa po fler pou anbelir lanvironnman, pou atir bann touris, se zot zalou lor la. Ou trouve? Pe koz sa plant lor lekran la, la. Wi. Ou trouv tou sa la. Tou sa la, se bann verdir. Li is not on the road. Traffic Management Unit inn vini, li dir, "Is not on the road." Si li pa on the road, kouma mo kapav pran enn kontravansion? E se Minister Lozman e Later inn vini, li dir, "If it is on the reserve road, unless ki ou pe blok tou vizibilite, then li enn ofans." Me kot li blok vizibilite? Deziem zafer, pena trotwar laba. Li dir mwa, be li pa pou fer blok inondasion. Zame ti ena inondasion. Ou kone, sa, zot dir mwa, kone ki fer, mo zalou twa. Sa kot mo mama, li dir mwa, be kifer to pa dir to mama tir sa bann, kouma nou apel sa la, bann meb ki ena pe abime, li enn eyesore. Mo dir li, wi, mo koze ek mo mama, parski se so laboutik. Mama la dir mwa, non, boukou touris vinn tir foto, se enn laboutik dat 1945. Li dir mwa, okontrer, bann la vinn fer reportaz tou laba. Be, ki mo pou al dir mo mama? Ler mo reflesi, mo dir, li ena rezon. Ou trouv sa enn erer, mo pa kapav konvink mo mama, me li ena rezon. Kone kan touris vinn tir foto la, ale, montre mwa enn zafer, misie, li sinp. Si li ti enn obstriksion, Traffic Management Unit ti bizin pran sanksion kont mwa. Why zot pa'nn pran sanksion? E le pir, Misie Bobby Hurreeram, li responsab de Road Traffic Management Unit. Ler li dir bann la, bann la dir, be, misie minis, li pena tor, li lor so terin, li pa lor semin. Li dir, bizin papie. Bann la dir, be, ou pran responsabilite? Li dir, non. That's why sa. Ou trouv sa enn ofans, ou, ki mo mama finn fer, mo mama kontan atir touris vinn tir foto. Gete, gete, gete. Get sa, get sa, kan ou get sa lor sa solem, get sa lavarang la. E ou fini, apre terin mo mama, ena apepre 24 santimet, ankor Reserve Road. Li finn met enn meb lor la, li movable meb, kouma kot mwa, mo'nn mete kot mo restoran, se enn po fler. Mo'nn poz inpe, e ou kone, zour zot vinn tir foto, zot ris, zot met sa lor simin, pou tir enn foto, dir, get li la. Ler Traffic Management vini, dir, non, to bat lakol, get sa bout later la, la, li ti la, zot tir la. Lerla mo dir, misie, li dir mwa, be kouma mo pou al pran kontranvansio? Mo'nn dir minis la, minis la inn donn mwa instriksion pou bez twa. Me selman li pa kapav. Misie, ou trouv sa enn ofans? Ou trouv sa mo konpetans? Mo'nn fer 3 an Liniversite Moris, mwa. E mwa, mo ena proze, mo pe fer reamenaz lopital, se pa sa ki zot fer. Ti pe dir mwa, to proze pa bon. Zame to pa'nn finn fer bon. Li dir mwa, kot to mama, to bizin koz ar li. Mo mama ena 97 an. Anmemtan, an pasan, mo dir li enn ti bonzour, mo kontan. Mo dir, mama, be kifer ou pa bouz sa 5 santimet? Li dir mwa, touris pe tir foto, mo garson. Nou pe al dan lemond antie. Lerla mo dir, ou fer mwa gagn. Li dir mwa, avoy zot enn gran promne, kot ena ofans? Lerla li dir mwa, get enn kout. Mo dir li, ou on reserve road, you are not on the public road. Li enn classified road, sa. Si li ti on the public road, ti pou gagn problem. Me par kont, sa bann dimoun ki fer mwa, ki fer ou tir foto la, zot konble kanal, zot aranz batiman lor semin kareman. Kareman. Mwa, enn po fler, be kan fler la, sa bon, ris tigit, e li pena trotwar osi, hein, sa mo pou dir ou, fransman. E sa ou kapav vinn ver. Mo pa kone kifer ou pa ti vinn get sa. Mo invit ou. Demin, apre demin, ou gete, enn kanal li ale. E sa kanal la, tou delo al dan lamer. Me bann foto ki ou'nn trouve, se bann foto ki mo mem ki'nn fer. Mo ti lor terin zisteman, kan zot dir mwa, sa, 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 eski ti ena trotwar? Mo ti ena plant lor kot ti ena sipoze ena trotwar. Non, bon, ti semin. Eski kan ou get dan kanal, eski ti ena trotwar la? Non, ti ena enn kanal. Kot filling la, ena enn kanal. Me zot koz manti, on the pavement, when we say pavement is trottoir, there is no trottoir there, there is no pavement, e Traffic Management Unit, li'nn gete, li dir mwa, zot pe rod lipopoul dan to latet. Anfin, mo pa pou al zoure. Lerla li dir mwa, to krwar si sa pa ti bon, mo pa ti pou fer li. Li dir, minis la, li pe met ar mwa, li, be, dir li vini pou vinn fer kontravansyon la, mo amenn li lakour, mo trenn li, mo fer li reponn mwa laba. Me kot li pe fer? Sa montre mwa enn move dimoun. E ou trouv sa? Non, ou trouv sa, e tou sa bann detrakter. Anfin, ou kone sa bann la. Taler mo fek dir sa bann karapat sa. Kouma li se inpe pou mwa, zot pe sanze. Mwa, mo pa pou sanze. Mo pou redir. Si zame zot dir mwa to pe anbelir lanvironnman. Dayer, mo ti ena pran randevou avek misie Ramano. Mo dir li, be vinn get sa, mo invit ou. Ou dir mwa anbelir Mahebourg. Se enn plant, mo met li dan enn po, dayer, mo trouve. Be alor, mo pa pe koz manti. Ou le, parfwa, bann la, zot ris dan so, apre zot tir enn foto. Lerla, mwa, mo reris sa andan. Me ler ou get sa po la, ou kouma inbesil, mo met sa lor enn simin pou fer obstriksion. Non. Ou ena 18 santimet Reserve Road, mo ena so map, mo pe rasir ou. Ler mo montre sa, sa inzenier dir mwa, Georges, Me kouma mo kapav rant enn kontravansion kan to pa lor sime? Se tou. Ou trouve? Alor, sa de rezon la, zot dir, fode pa nou vot twa. Ou kone, may bourzwa kontan mwa. Mo pou redir enn zafer, ena 24 000 may bourzwa, mo al trwa lanterman. E si mo pou dir enn zafer, vwa poukwa? Les mo fer enn konfidans a tou Lil Moris. Ena trwa, kat dimoun inn dir mwa, kan mo mor, mo ti a kontan to dir enn parol, swa dan legliz, swa kan pe sort dan mo lakour. Sa finn tous mwa enormeman. Parski ou kone kifer? A sak fwa kan mo al dan lanterman, bann la rod enn temwagnaz, enn dimoun, zot signal mwa de lavey, mo ti a kontan to vini. Me mo konn dimoun la, mo explike. Li dir mwa, to kone kan to fer enn temwagnaz, to enn dimoun drwat, twa, to prop, to dir enn bon temwagnaz, dimoun la li korek. Me se inkrwayab, enn dimoun pas enn komann dan mo lavi, zame mo pa ti pans sa. E fini la, mo pou dir fransman, ena, mo ena sis lor lalis. La, mo bizin veye kouma li mor, mo pou bizin al dan lanterman. Me dayer, mo al de, trwa lanterman par semenn, tou dimoun kone. E mwa, mo enn dimoun, mo pa bizin dir plis ki sa, tou dimoun konn mwa. Ou kone, sa bles zot kan mo pe amenn sa bann konba la, get sa lafwar la, ki nou al fer inogirasion la. Ou trouv sa enn lafwar pankor termine, pankor nanye. E ti ena enn lafwar ti fer 47 milion. Mo pou al dan parlman, mo pou poz kestion kot 47 milion ete. Sa ki zot pe gagn traka, pa les li al laba. Ena enn lafwar, inn cancel, kontrakter tou inn sove. Be, nou bizin poz kestion kot kas la ete. E si pa gagn repons, nou pena lafwar, mo pou fer lagrev lafin dan prizon, dan parlman, ariv seki ariv. Sa ki pe deranz zot. Se bann la, pa les sa vini, si sa kouyon la vini, ou pou gagn lamerdman. E mo pe vini epole par mo de kamarad. Wi, ki nou kapav koz avek. Aster la, ki ou kapav dir mwa? Dir mwa, li ti kapav amenn demans an pistas. Mo dir, non, enn dokter 35 an lexperyans, sa. Se enn siantifik travay pandan 30 an, Norvez, Langleter. Se pa enn dimoun ti ba dan kwin sime. Dir mwa, twa, to malin, to'nn resi kouyonn zot. Non, pa'nn kouyonn zot. Non, se bann profesionel, mo'nn dir zot, si ou pa pou al defann ou landrwa, ou res Mahebourg, kouma mo dir sa siantifik la, mo dir ou pe reve, ou pe atann enn boug sort Rivier Nwar vini. Apre ou dir mwa, get sa lamerdman, be, ou merite, ou merite. Lerla li dir mwa ki ou fer. Mo dir, be vinn ar mwa, moman ranfor. Kan ena bann dosie lekonomi ble, mo dir, mo gete prepar li fer enn releve. Mo dir dokter la, get sa, lasante ek ledikasion. Li dir mwa, to pe zwe boure. Non, mo pena konn sa. Mwa, mo'nn fer Liniversite Moris, 86, 89, kom zestion, mo'nn fer management. Li klasik, pena nanye a fer avek sa. Me mwa, mo enn komersan, mwa, mo enn boutikie. A sak fwa, zot dir mwa, be, to dir to enn boutikie. Mwa, mo enn boutikie. Mo al travay kot mo mama, mo gagn lapey. Me ou le problem ladan? Hein? Mo pa trouv sa nanye, mwa. Me selman mo fer bann travay benevol paralelman. Ou kone, les mo fer enn ti konfidans, hein, parski kifer mo'nn rant ladan. An 2002, kan lopital ti ferme, mo ti amenn fer enn reynion, fer dir tou dimoun, nou pa kapav aksepte enn lopital ferme pe vinn dispanser kot ena 100 000 dimoun. E sa lepok la, ti ena misie Anil Gayan, ti ena misie Collendavelloo, ti ena misie Soodesh Roopun, trwa om de lwa, plis misie Ashok Jugnauth ti enn om de lwa. Kat om de lwa ferm sa lopital la, kanaliz nou ver Rose Belle, santraliz sa. E ou kone kan misie Anil Gayan ti, nou ti pe fer reynion, mo ti pe proteste, li dir, "Anta do Sinwa, koup poson sounouk twa." Ou kone kan pe dir sa lontan, tou Sinwa ki al dan laboutik, kan ariv sinkiem, siziem, aret al lekol, to konn konte travay. Li ti panse mo'nn al lekol katriem, sinkiem. Li pa ti kone ki mo enn iniversiter. Lerla mo dir li, mo pou zet ou anba, mo grenn ou Mazamalak. Efektivman, li finn grene. Alor, sa finn motiv mwa, se le deklik. Bizin kontign bouze. Lerla nou gagn Vallée Ferney, nou gagn Ilot Gabriel, et cetera. Mo'nn fer 52 konba, 52 viktwar. Mo extra mari kontan, mo ena boukou nostalzi. Mo'nn fer 840 meeting atraver Lil Moris, enn sinkantenn manifestasion, enn dizenn lagrev lafin. Alor, vwala enn tipe, kifer zot enn tipe, zot ankoler ar mwa. Ena mem inn finn met la lor bann Facebook, mo enn manzer koson, mo manzer tang. Me get sa, me ou le problem? Non, non, zot atak mwa lor la. Zot atak mwa lor la, zot met sa lor bann Facebook. Me mo manz sa bien, mo bann kamarad kwi sa, ou kone kan ou tir sa ti par deryer la, ou met so zepis, ou kone ki kan ou bat sa labier la, ou labier desann. Me ou le problem? Dakor. Akoz sa ki zot finn soz. Me mo pa ti atann mo gagn kestion osi ba, osi, kouma dir, ki li pa, se enn kestion, enn marsan pistas ou sa, enn soz ki poz mwa. Parski mo ti panse, dir mwa, seki to pe dir pou Vallée Ferney, li pa bon. Mo explike kifer li pa bon, to'nn protez sa lanvironnman la. Sa mo ti a kontan. Me li dir mwa, mwa, mo ena de po fler dan bor lamer, e se mwa move dimoun. Divan mo restoran. E ou kone ki bann-la inn fer? A, mo pe dir ou, tou le de, trwa zour, zot vinn kas-kas sa bann fler la. Mo dir, inkrwayab parfwa. Lerla mo dir koumsa, Bondie pini zot lame. Ou kone fler la, li inosan, li. Me ki pe deranz zot? Zame pa'nn gagn aksidan, zame pa'nn gagn nanye, e toultan bann lapolis Mahebourg, bann-la vinn fer site visit, mo dir vini. Li dir, Marianne, bann-la pe zalou twa, ta. Me kot sa bizin dimoun? Li dir, okontrer, bann soular ki mont bisiklet, olie rant dan kanal al blese, zot bez ek po fler, mo dir, get sa, sa inn kase, sa inn kase. Li dir, to, okontrer, to pe rann servis. Les mo redir ankor, sa bann po fler la, li on reserve road. Is not on the road. Otherwise, Bobby Hurreeram lontan ti finn tir mo manze. E si sa ti lor sime, mwa, mo ti tir po fler la. Mo pena problem lor la, mwa. Ok. Parski mo kontan lanvironnman. Sa mo lager pou ale fer li. Mersi. Mister Josiane, mo'nn poz ou sa kestion la, mo trouve ou'nn explik nou li bien. Mo panse lor sa polemik ki'nn deklanse zisteman par Bobby Hurreeram e bann dimoun dan larezion, ou'nn fini reponn sa bien. Mo panse nou kapav derasinn li pou nou fer alizio avek nou bann fler. Mersi boukou, zot finn aksepte vinn lor nou plato la. Mwa, mo pou dir zot, Mersi, Stewart. bonn sans dan sa eleksion la. E bon van. Bien sir. Non, me, mwa, mo pou dir ou bon, parski mo plato pou res ouver pou repete ankor. Non, parski nou dan, me mwa, mo pou dir fransman, I'm very, very confident. Bann Mahebourgeois, sirtou bann servi kominal, indou, mizilman, et cetera, bann-la zot extrememan konpran, zot zanfan fer zot konpran, twa to res Mahebourg, to'nn fer pou nou, to pe amelior lopital, to pe fer tou, bann-la pa'nn fer nanye, pa akoz zot mo kominote, mo zot mwa. Si ena problem, zot pa swazir mwa, mo pa arete. Dir, non, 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 nou bizin vot dan parlman. Zis selman Mahebourg vot mwa, lamwatie, hein, mo an tet de lis. Akoz sa, mo, I'm very confident. Mo priye Bondie ouver lespri sa bann dimoun la. Seki pa pou vot mwa, pa pou vot mwa, me zot pou gagn mem tretman. Lopital la, zot kontign ale, zot al vizit Vale Ferne, al fer piknik La Cambuse gratis. Ou kone, mo depans boukou letan, lenerzi pou sa La Cambuse la. Me tou sinpleman, mo ti anvi fer loner bann Mahebourgeois. Ti res dernie dimoun ki al lakour, se mwa. E mo demann boukou larzan finansierman. Mersi boukou. Mersi boukou, Mister Josiane. Mersi osi a Mister Brumel. E nou dir ankor mersi a boner, nou ti ena Dokter Goulop ki ti la. Donk, kouma nou finn dir, se bann plato politik ki nou pou fer pou nou akeyir bann diferan reprezantan de bann parti ki zot kapav vinn explike kifer bizin vot zot, ki bann dosie zot pou konbat, e biensir, kouma nou fer pou Josiane osi. Pou ena bann ti zafer, bann ti pik ki pou lanse sir leterin, nou pou donn zot lokazion vinn reponn sa, vinn donn zot version, zot verite. Donk, sa plato la, li ouver pou tou bann parti politik ki anvi vinn voice out, vinn prezant zot proze, e nou pou res ouver pou zot ziska lezeleksion zeneral. Mersi zot finn swiv sa plato la, reste konekte sir lexpress.mu pou ena bann lezot rankont avek bann lezot parti politik. Nou donn zot randevou a la prosenn. Mersi e bonn sware.